Nes mumentu li, sta dikore un onda di kontestason na sentidu di ki artistas é un klasi privilejiadu o sa ta ser tratadu komu un klasi privilejiadu. Es ideia di ki artistas é privilejiadu é diskutível, ma mi N ka ta diskuti-l. N ka ta diskuti-l. So N kre fla ma na fundu, mesmu si es é un klasi privilejiadu, es é ka tantu asi abensuadu. Vida artístiku é un vida sufokadu. Au di la di ividensias, u ki normalmenti no ta trazedu a montra, u ki ta sobrisai, u ki ta parse, é aparensia. Ma na fundu, na fundu, vida di artistas, sobritudu kes artistas ki inda ka konsigi persa, ka konsigi granpia, ka konsigi abri o abridu kaminhu, kes artistas ki inda ka konsigi ntende modi ki mundu artistiku o sistema na mundu di arti ta funsiona. Uns nen si ntende, nen si ntende sistema es ka ta konsigi propi, pamodi ka ten spasu pa tudu mundu la dentu. Isu N sa papia na várius ramus. Ten ramus ki ten más asesu a streladu artistiku, ten ramus ki ten menus asesu, ten ramus ki pura i sinplismenti es ka ten asesu ninhun. Úniku asesu ki es ten é un rikunhesimentuzinhu la baxu na rodapé. Isu kuandu ken ki ben pa ben rikunhise-u sa ta tra algun vantaji, mas di otu manera nada bu ka ten. Nu podia fika li ta papia di arti, di artistas, dividi-s en klasis, en katiguria, en tipus, en influentis, menus influentis, mas bunitu, mas sortiadu, menus sortiadu, mas e ka kila ki é nha kiston. Nha kiston e di traze pa dibati ideia di ki vida di artistas nen senpri é kel vida boémia ki ta pensadu ma es ten. Na maioria di kazu, e ka ta riprizenta kel bela vida ki storikamenti kriadu a volta di mundu artistiku. Artistas ta infrenta txeu prubléma. Artistas ta sakrifika. Artistas ten stress y ten un monti artistas ki é frustradus. É duru, é duru fla ma tal ô tal é frustradu. Mas si nu abri odju klaru nu ta odja isu rápidu. Frustrason ta manifesta diferentimenti di un pa otu. E ta manifesta di manera variadu. Mas é fásil rapara y nos koverdianu nos é bon na observa, na bon sentidu ku lójika ô na mau sentidu sen lójika, mas nos é bon na observa. Y txeu bes nos é bon na kumenta tanbe. Y é ka difísil obi kumentárius avulsus ki tal y tal artista, babababababa, pamodi kuzas ka da-l sértu, ô pamodi meiu é ton siridjadu, ô pamodi meiu é meiu podri. Ten, ten kes diskursu la. Y é verdadi, izisti. Izisti inkietasons na meiu artístiku ki txeu artista ka ta suporta infrenta. Pamodi artista, antis di el ser artista, el ten un vida. Sobritudu pa kes artistas ki ten vida familiar. El ten un vida a sustenta. El ten ki toka si vida. Ma nen senpri ka ta da. I txeu bes ka ten a ver ku talentu, txeu bes ka ta da pur un prubléma di rikunhisimentu, di puzisionamentu i di merkadu. Mundu artístiku deja na bazi. El é un mundu seleti. Faze parti di kel proa ka sta altura di tudu algen. Bu ta aspira sin, kontinua ta aspira. Ma nen senpri bu aspirasons ta traduzi na konkretizasons. Daí tudu nisisidadi di rifleti ma apizar di nu ten un ideia di auji di artista, di un imajen di ki artistas sta au di la di un sidadon kumun, txeu bes é so na aparensia, é so figura, é so fantoxi. Txeu artistas ta vive na prikariedadi. Ten artistas ki ka ta konsigi leba si vida, paga si konta, realiza si sonhus ku rikursus ki si vida artístika ta proporsiona-l. N ka sta li ta fala mal di artistas. N sta li ta buska un linha di pensamentu un poku más solidáriu ku dibatis ki N ten tidu ta sisti ultimamenti. Pamodi izisti un falsu ideia di ki artistas ka ta faze nada, ta vive ta pasa tenpu. Dipôs es kre ten tudu di bon i di midjór. Nu ivita dibatis emotivus. Nu tenta konprende otus, konprende kada klasi pa midjór nu sabe fala des. Non pa difende ô pa ataka. Pa sabe, nu mínimu, ten un disernimentu di ser justu na nos dibati. Si kalhar eru é stóriku, kel mania di trata artista ô di propi artistas trata ses kabesa pa pesoas ki sta un bokadinhu asima, ma fla asima é ka ton sinpátiku, N ta fla ki sta un bokadinhu a parti, ki ta vive un bokadinhu a parti, ki debe ten un kuadru a parti, un konportamentu a parti, un atitudi a parti, é algu pa rifleti. Nen tudu artistas ten kel tendénsia la. Mas, N ta fala pa observasons ki N ta faze, izisti sin, izisti un ideia, mesmu si el é ka justu, mesmu si é un ideia ki é ka real, mas kel ideia la izisti i el é partilhadu pa monti pesoas, ma artistas ten manias. Ma artistas ten manias. Uns é manias di bon, otus é manias di dizinportadu, otus é mania di vive diferenti di tudu o restu, otu é mania di ka inporta ku nada. Mas tudu isu é pa spia kazu pa kazu. Nen senpri pesoas ta dimarka di un vida kumun, di pesoas kumun, pamodi el é armadu, pamodi es ta da pa. É pamodi opisons ki el toma talves sa ta leba-l pa kel kaminhu la. Pur várius razons. Pur várius razons ki si nu pui na dugudja li ta da pa monti konbersu. Mas, apezar di nu ten kel ideia la di ki nu ka pode tritura-s, nu ka pode sa ta julga tenpu interu, izisti algu tanbe ki é rial, ki é stóriku. Artistas, arti, mundu di arti, senpri foi tidu, du ki mi N ta lenbra, komu un mundu. pesoas ta kre pertense pamodi es faze-nu ntende storikamenti ma é la ki kau sta. Si nu kre ser algen, nu ten ki sta la. I komu na altura ki tinha asesu a kultura era pesoas ki tinha un sertu nivel susial, kumuns dus kumuns, komu ka ten asesu a kel meiu susial la, es kumesa ta imita, ta arma en, es kria kel mania megalo pamodi kel otus artistas di klasis más altu, burgezis di kapital ô di grandis sentrus, burgezis di Praia, burgezis di Somada, burgezis di Son Visenti, di Mindelu, burgezis di Paul, di Rubera Grandi, burgezis di Son Dumingus, di Tarafal. É es ki tinha asesu a livrus, es ki tinha asesu a liseus, a skolas, es ki tinha asesu a universidadi na stranjeru. Es, es ta konportaba di manera diferenti já pamodi es ten un sertu asesu a kontiúdus ki ta permiti-s ten un konportamentu diferenti, es ten un stilu di vida ki ta permiti-s vive diferenti, di forma ki maioria ta kria viveba ô ki inda oji maioria ta kre vive. Nu adota kel imajen la ma ser artista é un kuza top. I daí tudu artista kre ser top. Ma na tudu prufison, na tudu prufison ten pesoas ki é top, ten pesoas ki é menus top, mas es tudu es é útil, es tudu es ta da ses kontributu. Kada un ku si grau, kada un na si dimenson. Sima na tudu ramu di trabadju oji en dia, nada é ka fásil pra grandi maioria di artistas. Vida di artista é markadu au kontráriu du ki maioria ta imajina, pa uns tantus forma di prekariedadi i di insertezas. Insertezas i inkietasons relasionadu ku ses xansi di da ben na karera, di ten susesu i di mante tudu isu é ka fásil, ka sta fásil. Artistas ta vive sufokadu, insertu di ses futuru. Otu te pode inisia karera, mas é ka ta konsigi ten un vizon a longu prazu. Apenas, apenas un pikenu, un pikenu parti ta konsigi através di un kontratu, di un spidienti, mesmu kes ki ten talentu, é si, realidadi é kila, mesmu kes ki ten super talentu, so es ta da ben através di algun spidienti. Nu ten txeu kazu, pesoal ten talentu, klaru, es ka ta rekonhesidu pamodi talentu, es ta rekonhesidu pamodi dentu di sistema ten kanais ki ta permiti-s txiga na auji. Riparajen, análisi, triajen, ti ki es txiga la. Pamodi objetivu na fin é ki sobritudu ken ki sa permitiu atinji kel patamar leba si midjor fatia di bolu. É kela ki é verdadi.